Yeter, yapma. Hatırlamıyorum işte. Hatırlamıyorum. Elimde değil. Yapma artık bana bunu. Ben o kız değilim. Ben eski Dilruba değilim. Ben eski Dilruba değilim. Rahat bırak artık beni. Rahat bırak artık beni. Rahat bırak. Ahmet. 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 Hani eve gidecektin? Burada mı sabahladın? Oğucumu götürdüler Hüsmen. Zaten hastaydı yavrum. Bütün gece o karanlık yerde. Olmaz İhsan Usta. Senin aklın alır mı bunu? Ahmet yapmış olamaz. Çıkacak Allah'ın izniyle. Götürdüler evladımı Hüsmen. Sabret. Böyle koyverme kendine. Hadi bir elden toparlayalım şuraları. Tamam abi. Tamam abi. Ferhat. Dur hele. Ne var Sermet? Gece gelmedin. Ne oldu Ahmet? Kadıya çıkacak. Kadı Ahmet'i suçlu bulursa ne ceza alır? Bilmiyorum. Neden soruyorsun? Dilruba. Çok üzülecek. Her kim ne sebepten olursa olsun bir suç işlediyse cezasını çekecektir. Tamam çeksin Hem de. Dilruba'yı düşünmek sana mı kaldı Sermet? Tabii bana kaldı. Ahmet ceza alırsa ne olacak o kızın hali? Hangi Ahmet'ten söz ediyorsunuz siz? Dilruba'nın sözlüsü olan Ahmet mi? Evet o. Ne oldu ki Ahmet'e? Zindana koyduk. Aa, neden? Adam öldürdü. Ne? Öldürmüş yani. Kimi öldürmüş? Dilruba biliyor mu bunu?
Acelem var Gülşah. Su başına gideceğim. Sonra konuşuruz. Üstümü değiştirip çıkacağım. Çok üzülecek kızcağız, çok. Hanımım, az mutfağa baksanız. Neyse hemşire. Ben de dükkana gidiyorum. Düşmez kalkmaz bir Allah. Ah ayağım kırılsaydı da şu ayakkabının tabanı çıkmasaydı. Bunlar olmadan ben insan içine nasıl çıkacağım? Ah ah. Elimde şu ayakkabıyla bir görseler beni. Artık 40 yıl dillerinden kurtulamam. Bu kadın ne yapıyor yine böyle? Bir iş çeviriyor besbelli. Her ne çeviriyorsa öğrenmek sana düşer. Bana düşer değil mi? Evet, bana düşer. Doğru dedin ya. Senin de benden kalır yerin yok hani. Sen de mi geliversen benimle? Hadi. Hadi. Uşaklar haba biraz un koyun bakayım. Ulan Nurullah! Getir bala. Geldim ustam. Ha bundan biraz un getir. Ahmet nerede? Ahmet gelmedi ustam. Nasıl geldi? Öyle bir mühim günde de gelmediyse bundan sonra da daha gelmez. Biz bile iş yetişsin diye hamura girişmiş. Ahmet Efendi ortada yok. Adın yüzünden de bu kadar olmaz ki ya. Ne adınmış bu böyle? Onca uşağın aklını aldı başında şimdi de işinden edecek o. Dur bakalım Yunus Usta. Hemen celallenme. Belli ki bir hal var başında. Baksana usta işler çok ağır. Yetişmese vay halimize. Mehmet, koş oğlum. Buyur ustam. Sen bir koşu İhsan Usta'ya uğrayıver. Öğren bakalım Ahmet neden gelmemiş. Ama acele et evladım. İşler daha fazla aksamasın. Tamam ustam. Kolay gelsin. Bir haber var mı? Yok. Gidiş o gidiş. Ne Ahmet'ten ne Ferhat Ağa'dan bir haber var. Hay Allah. Böyle bir şey nasıl olur aklım almıyor. Neyse. Ben bir İhsan Usta'ya uğrayayım. Yazık. Perişan olmuştur adamcağız. Hadi kolay gelsin. Sağ ol ağam. Ne olacak ağam şimdi? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Geçmiş olsun İhsan Usta. Sağ ol evladım. Sağ ol. Bir haber var mı? Yok. Allah yardımcınız olsun. Amin. Amin.
O bıçak nereden çıktı anlamadım. Bu dükkanın her köşesini karış karış bilirim. Nerede ne vardı, nereden ne eksilir. Bir bakışta anlarım. Bunca zaman nasıl olur da görmem ben o kanlı bezi? Mümkün değil böyle bir şey. Daha geçen gün Ahmet'le talan ettik dükkanı. Dilruba'nın mektuplarını aradık karış karış. O bez dükkanda olsaydı mutlaka elime geçerdi. Kesin biri girip koydu dükkanı ona. Ahmet'e oyun mu ettiler diyorsun? Kim yapar böyle bir şey ustam? Neden yapsınlar Ahmet'ime? Bilmem ki. Kimsenin de günahını alamam. Ama Bak Yunus Usta, sana cennet mekan Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bir hatırasını anlatayım. Sultanımız bir gün bir seferdeyken otağın kurulduğu çadırı tutan direğini karıncalar sarar. Yeniçerilerden biri de padişahın yanına gelip "Hünkârım, çadırın direğini karıncalar sarmış. Böyle giderse direği yiyip çadırı yıkacaklar" der. Bunun üzerine Sultan Süleyman Han Hazretleri Kadı Ebu Suud Efendi'ye şiir tadında bir name yazar. Der ki, çadırın direğini karıncalar sarınca bir mahsuru olur mu karıncayı kırınca? Ebu Suud Efendi bu ince üsluba aynı incelikte cevap verir. Yarın Hakk'ın divanına varınca Sultan Süleyman'dan hakkını alır karınca. Bu cevabı alan Sultan Süleyman Han savaş sırasında karıncalara ve direğe dokunmayın, çadırın yerini hemen değiştirin emrini verir. İşte böyle. Karıncanın hakkına otağa taşıyan gönüllerin ecdadıyız. Kul hakkıysa daha da mühim. Dikkat etmek, dilimizi tutmak gerek usta. Bize hüsnü zan yakışır. Nerededir ki en yakın ayakkabıcılar çarşısı? Şu işi kimseler görmeden bir halledeyim. 3 senelik fitremi toptan vereceğim vallahi. sanki markasında gözü var kadının. Ya bu böyle gizli gizli nereye gidiyor acaba? Sen hiç tasalanma hanım kız. Doğmuş hani bir işe başladıysa tamamına erdir alimallah. Bu işi çözeceğini biliyordum. Yüzüme kara çıkarmadım Ferhat. Sağ ol. Sayenizde ağam. Bıçakları iyice karşılaştırdınız değil mi? Bıçakların ikisi de aynı ağam. Bıçağın tekinin Ahmet'in dükkanından çıkması da kararımda etkili oldu. Öyleyse neden düşüncelisin? Seni tanımasam aranan katili bulduğun için üzüldüğünü zannedeceğim. Katili bulduk bulmasına da ağam. Ahmet'in böyle bir meseleye karışmış olacağına hala inancım yoktur. Bütün kanıtlar bu adamı gösteriyor. Adam daverin peşindeymiş. Öldüğü gece yanında görülmüş. Üstelik bıçakta dükkanından çıkmış. Bütün bunlar senin bulduğun kanıtlar. Katilin o olduğuna inanmamak da neyin nesi? Haklısınız. Delillerin hepsi onu gösteriyor. Ama içimden bir ses Ahmet'in suçsuz olduğunu söylüyor. Suçluysa bile tek başına olmadığını düşünüyorum. Şüphelendiğin başka kimseler de mi var? Hı? Kim? Sermet. Kardeşin Sermet. Bu işte senin parmağın var değil mi Sermet? Ahmet'in cinayetle bir alakası olmadığını ikimiz de biliyoruz. O bıçağı oraya sen koydun değil mi? Yo. Günahımı alıyorsun Hülasa. Cümleten selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Hayırdır?
Hırkayı Şerif ziyaretine gidiyoruz komşum. Hadi sen de gel bizimle. Hep beraber. Evet. Bütün çarşı toplandık gidiyoruz. Hadi buyurun. Ben daha dükkana uğramadım İhsan Efendi. Buyurun gidelim. Siz gidin. Senden korkulur vallahi. Ahmet'i suçlu göstererek hem cinayetten kurtuldun hem de Dilruba ile arandaki engeli kaldırdın. Bir taşla iki kuş. Pes vallahi. Pes. Kork benden Hülasa. Kork. Herkes korksun benden. Artık ayağıma dolanacak kimse kalmadı. Tereyağından kıl çeker gibi aldım Ahmet'i önümden. Ahmet'i aldın almasın ama bu kız bir gün her şeyi hatırlayınca... Yine başladın söylenmeye. Hayırlı bir laf çıkmaz artık ağzından. Yalan mı? Elbet bir gün hatırlayacak Sermet. Sen söylenmeye devam et Hülasa. Ben müsait bir zamanımda dinlerim seni. Hadi bana eyvallah. Hadi bakalım. Kaç sen kaç. Hülasa ne zaman doğru konuşsa kaçarsın zaten. Oh. Of of. Ver bakalım o bohçayı. İçinde ne varmış? Çarşbaşı yeğenim olur. Yeğenine selam söyle benden. Aa. Tövbe bismillah, yerle yeksan olmuş ya bu. Koş. İmdat, yok mu beni kurtaran? Hırsız var, hırsız. Hala, ne oldu sana hala? Düşmüş ya. Emin misin Ferhat? Beni tanırsınız ha. Bunu söylemek benim için ne kadar zordur tahmin edersiniz. Ama bu olayda Sermet'in de parmağı olduğunu düşünüyorum. İşte sana bu sebepten güveniyorum ben Ferhat. Beni yanıltmıyorsun. Adil olmak adına kardeşim bellediğin adamı bile önümde suçlu diye zikredebiliyorsun. Suçlu kardeşim bile olsa kayırmam ağam, bilirsin. Bilirim bilirim. Kayırmazsın. Kayırmadın. Bu vakitten sonra bu vazifeyi sürdürmek istemezsen başka birini tayin edebilirim. Senin için böylesi daha iyi olur. İnan bana. Eğer müsaadeniz olursa başladığım işi bitirmek isterim ağam. Peki. Öyle olsun. En kısa zamanda bitir o halde bu iş. Bilirsin. Hüküm verildikten sonra çok geç olur. Bilirim ağam, bilirim.
Müsaade ederseniz Ahmet'le bir kere daha konuşmak isterim. Konuş elbette. Ne zaman istersen. Müsaadenizle. Allah yardımcın olsun. Ay yetişin. Ya hala kalk artık hadi. Gitti. Vallahi gitti. Gündüz vakti eşkıyanın hışmına uğradı. Ben şeyim gitti. Ya ufunet hala. Kaç altın vardı içinde? Ne tarafa kaçtılar? Hiçbir şey söylemiyorsun ki. Söyle bulalım onları hemen. Vallahi giden gitti artık hanımım. Siz onun ardından bir Fatiha okuyun en iyisi. Ya hala kalk eve gidelim. Ya burada oturmakla olacak iş değil bu. Bak abime söyleriz bakar bir çaresine. Ne abisi? Abine selam söyledi bir de adam. Gitti Allah'ım gitti. Gitti. Her şeyim gitti. Her şeyim gitti. Tamam hala. Ben ne yapacağım şimdi? Şişe de kırıldı. Ahmet bir daha kokudan yapmaz bana. Yapsa da aynısı olmaz ki zaten. Dün yüzüme de bakmadı. Beni görmedi bile. Hali malum oldu. Rüyama girdi. Aman kızım. Rüyayla amel edilmez. Zaten başına ne geldiyse bu işten geldi. Bestese yiyip bitirdi seni. Geçen sefer de bir rüya gördün. Ahmet beni çağırıyor. Ben gitmezsem ölecek diye tutturdun. Sen gelseydin ben ölmezdim. Sen gelseydin ben ölmezdim. Sen gelseydin ben ölmezdim. Belki de Ahmet gelmiştir. Hayırlı günler Dilruba. Sermet Efendi. Hayırlı günler. Fena bir şey olmadı inşallah. Yo. Ne bileyim bu vakitte buraya gelince Ben buradan geçiyordum. Halini hatırını sormak istedim. Bir ihtiyacın, sıkıntın var mı diye. Allah razı olsun. Bir şey yok. Sağ ol. İstersen geç soluklan. Rahatsızlık vermeyeceksem hem sana bir şey getirdim. Estağfurullah ne rahatsızlığı. Buyurun. Halacığım aç artık ne olur. Daha ne olup bittiğini bile anlayamadım. Aç da bir konuşalım. İnat işte. Damarı tutunca tutuyor. Halının çıkacağı yok. Çıksa bile iftarı bulur. Ben İhsan Usta'ya kadar gideyim diyorum. Hem kaç gündür uğrayamadım. Yemeğe kadar da oyalanmış olurum. Sen bilirsin. Anla. Fazla geç kalma olur mu? Olur. Merak etme. Hoş geldiniz Sermet Efendi. Hoş bulduk. Gülşah nasıl? İyi. Konağa gelmişsin. Seni göremediğime üzüldüm. Öyle. Ziyarete gelmiştim. Bu tarafta işim vardı. Bir de bunu vermek istedim. Nedir bu? Onları görür görmez şu cihanda senden başka kimseye yakışmayacağını düşündüm. Nicedir aklımdaydı ama bir türlü vakit bulup getiremedim. Bunlar çok kıymetli şeyler. Ben bunları alamam. Senden daha kıymetli değiller Dilruba. Hem
Böyle bir hediye münasip değildir Sermet Efendi. Böyle bir şey insan ancak sözlüsüne, hanımına verir. Ben sözlüyüm biliyorsun. Bunu kabul etmem yakışık almaz. Sen burada hala yakışık almaz, yanlış anlaşılır diye çırpın Dilruba. Ne sözlüsü? Söz mü kaldı? Bakalım canını kurtarabilecek mi? Zindana atılmış. Ahmet cinayet işlemiş. Hayırlı günler İhsan Usta. Anne, kızım. İhsan Usta ne oldu? Ne oldu? Allah sabır versin İhsan Usta. Ne oluyor? Ahmet'i zindana atmışlar. Yeniçeriler götürüp zindana kapatmış. İyi ama Ahmet'i neden zindana alsınlar ki? Ahmet kötü biri değil. Ahmet bir cinayete karışmış. Cinayete mi? Ya. Daver isminde birini öldürmüş. Bir hata vardır. Olur mu öyle şey? Öldürmüş işte. Suçsuz adam alıp atarlar mı zindana? Rüyamda hali bana malum oldu. Biliyordum fena bir şey olduğunu. Biliyordum. Yok. Ahmet yapmaz öyle şey. Yapmaz. Hatırlayamadığın birinin böyle bir şey yapmayacağını nereden biliyorsun? Bir insanın iyi mi kötü mü olduğunu anlamak için ona bir kez bakmak yeter bazen Sermet Efendi. Ahmet iyiliği her halinden belli bir çocuktur. Dilruba hatırlamasa da biz bilmekteyiz. Biz de unutmadık ya. Gidiyorum ben. Nereye? Ferhat'ı bulacağım. O yardım eder bana. Ahmet'in böyle bir şey yapmayacağına inanır. Gidip konuşacağım. Boşa zahmet buyurma Dilruba. Ahmet'i zindana atan Ferhat zaten. Dur bakalım. Gel. Gel otur şöyle. Her şey ortaya çıkar. Öğreniriz neyin ne olduğunu. Haber verdiğin için sağ ol Sermet Efendi. Gerçi bunun için gelmemişsin ama... Yeni bir şey öğrenirsem sizlere haber veririm. Lüzum yok. Ben icap eden neyse yaparım. Gönderirim şimdi birini. Öğreniriz işin doğrusunu. Hayırlı günler Dilruba. Sermet Efendi. Çok acele ediyorsunuz. Dilruba sözlü. Allah'ın izniyle de Ahmet'le evlenecek. Bu havadisi bilerek buraya gelmeniz, hediye getirmeniz hiç yakışık almadı. Boş ümitler beslemeyin ki sonunda üzülmeyesiniz. Şu saatten sonra beslenecek tek boş ümit Ahmet'in o zindandan çıkıp Dilruba ile evlenmesidir. Şems-i Nur Kalfa.
Ahmet kardeşim. İyi düşün. Bu hususta başka bir gördüğün, duyduğun yok mudur? Her şeyi anlattım. Yalan söylüyorsun. Senin böyle bir şey yapmayacağını biliyorum ben Ahmet. Bunu sana zorla yaptırmış olmalarından endişe ediyorum. Ben kimseyi öldürmedim. Biliyorum. Bunu kim yaptı onu kestiremiyorum. Sen de bir şey söylemiyorsun. O bıçak nasıl senin dükkanından çıktı? Kimler bu işi tasarladı? Bunlara verecek bir cevabın olması lazım. Sermet de oradaymış o gece. Uzaktan sizi adamla konuşurken görmüş. Yanınıza gelirken birden adamın yere yıldığını söyledi. Senin de kaçtığını. Koy balam koy. Ustam, ustam. Hayrola evlat, kötü bir haber mi var yoksa? Ustam Ahmet. Ne olmuş oğlum Ahmet'e? Geçenlerde limanda bir adam öldürülmüştü ya. O adamı Ahmet öldürmüş diyorlar. Yeniçeriler Ahmet'i alıp götürmüşler. Mehmet kardeşim ne diyorsun sen? Ahmet adam mı öldürmüş? Bir yanlışlık olmuştur oğlum. Öyle şey mi olur? Yok yalan diyor. Benim tanıdığım Ahmet bir karıncaya bile zarar vermez. Ustalar, bir yanlış anlaşılma vardır. Nasıl olsa hakikat ortaya çıkar ve Ahmet aramıza döner. Onun için öncelikle baklava alayını halledip alnımızın akıyla şu işten çıkarsak Ahmet'imle bizzat alakadar olacağım. Şimdi hepimiz işimizin başına dönelim. Hadi herkes işinin başına. Getir bana. Ah be oğul. Bu dertler senin yakanı hiç bırakmayacak mı? Sermet uzakta değildi. Hatta yanımdaydı. Bütün gün, bütün gece birlikte aradık Daver'i. Hatta Daver'in göğsünden bıçağı Sermet çekti. Yanındaydı. Hı hı. Bıçağı Sermet çekti ha? Evet. Bıçaklardan biri adamın omzunda, diğeri de kalbinin tam üstündeydi. Neden çektin o bıçağı dediğimde konuşmakta güçlük çekiyordu. Rahat konuşur sandım dedi. Hayır olamaz. Ahmet birini öldürmüş olamaz. O kendisini öldürmeye çalışan adamı bile azat etti. Birini öldürmüş olması... Anla! Yeniçeriler burada Daver'in öldürüldüğü bıçağı buldu. Biz de konduramadık Ahmet'i ama... O böyle bir şey yapmaz. Bu işin içinde bir iş var. Oyun bu. Oyuna getirdiler Ahmet'i. Ya Allah aşkına kim neden yapsın bunu? Nereye götürdüler onu? Bilmiyorum evladım, bilmiyorum. Ferhat'a sorsana. Ahmet'i zindana atan kişi. Abin. Ay elleri kırılsın mübarek Ramazan gününde. Karıncayı dahi incitmeyen halama şu Allah'tan reva mı hiç? Sen hiç dert etme hala. Ferhat gelince tarif edersin o eşkıyayı. Günü geçmeden bulurlar. Yok Gülşah. Kimseye bu hadiseden söz etme. Ya bilhassa Ferhat'a. Yani belki ihtiyacı vardı o garibinde. Kim bilir. Ya şimdi kadıyla mahkemeyle uğraştırmayalım. Yani fakir Ramazan günü ha. Yani bu bahsi kapatalım biz. O halde senin için muazzam bir iftar sofrası hazırlatayım da bir nebze teselli olsun. Ne hazırlatırsan hazırlat sen. Benim iftarımı buraya gönder yeter. İftara çıkmayacak mısın? Yok Gülşah. Hem bedenim hem ruhum çok şey oldu. Yataktan çıkamam ben. Peki sen bilirsin. Senin neyin var? O ecnebi kız gidene kadar sesin iyi geliyordu. Nereye gitti de üzdü seni böyle? Yok hala ona üzülmedim ben. Yani dün harem kalfasının yanında gördüğümüz kız var ya. Hı. Sana anlatmıştım hani. Ha, Dilruba. Hani şu başınıza musallat olan. Evet. Onun sözlüsü Ahmet. Cinayet işlemiş diye zindana atmışlar.
E'si bu hala. Dilruba'nın yüzü bir türlü gülmedi. Buna üzüldüm. Aman Gülşah ilahi. Bir katille evlenmekten ömür boyu kurtulmuş işte kız. Daha neyine üzülüyorsun? Hala, az önce seni soyanlar hakkında o kadar şefkatli cümleler sarf ederken Ahmet'i bir anda nasıl katil ilan ettin anlamadım gitti. Canım ikisi aynı şey mi? Benim cana kıymaya asla tahammülüm yok. Hah, assınlar memeli size. Sen en iyisi istirahat et hala, istirahat et. İftar vakti yemeğini gönderirim. Vallahi tepem bile yanıyor ha. Sıcak. Abim bunu nasıl yapar? Ahmet'i böyle bir şeyle nasıl suçlar? Bıçağı burada benim dükkanımda buldular. Kanlı bir bezin içindeydi. Kim o adam? Öldürülen adam kim? Ahmet'e Dilruba'nın ölüm haberini getiren adammış. Bir sefer Sermet'in dükkanında görmüştüm ben de. Yine Dilruba. Ahmet'in başına gelen her şeyin sorumlusu Dilruba. Vazgeçmedi şuursuz kızdan ya. Kızın günahını alma evladım. Oncağızın bu olanlardan haberi bile yoktu. Ahmet'in bu adamı bulmuş. Nasıl bulduysa. Yalan söylediğini anlamış. Sıkıştırmış, doğruyu söylesin diye. İyi ama neden öldürsün ki adamı? Bulmuş konuşmuş işte. Bilmiyorum be kızım, bilmiyorum. Ahmet'in benden hiçbir şey saklamazdı. Nasıl oldu da böyle bir meseleye karıştı bilmiyorum. Üzülme İhsan amca. Ahmet suçsuz. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Sen gönlünü ferah tut. Ahmet'in suçsuz olduğunu ispatlayacağım sana. Anna, nereye gidiyorsun? Anna! Hayırlı işler olsun. Allah razı olsun. Anna, beni dinle, Anna! Dur be hatun, dinle bir. Gitsen ne olacak? Kız başına ne yapabileceksin ki? Hayırlı işler. Gidip abimden hesap soracağım. Bunu ona nasıl yapar? Anna yapma ne olur. Oraya kadar gittiğinle kalacaksın. Ya sen karışma, peşimi de bırak. Bak yoksa kalbini kıracağım. Anna! Deli kız bulaşma işte. Haber geldi. Gel oturalım. Sermet'in dedikleri doğruymuş. Ahmet'i zindana atmışlar. Haksızlık bu. Yapmaz ki Ahmet böyle bir şey. Yapmaz değil mi? Sen söyle Şemsunur Kalfa. Yapmaz ama bilmiyoruz ki. Öldürülen kim, hadise ne? Kimseyi de durup dururken zindana atmazlar ki. Peki ben Ahmet'i görmeye gitsem? Alırlar mı seni oraya? Mümkün değil. Görsem, konuşsam. Kim bilir ne haldedir şimdi. Zaten benim yüzümden harap olmuştu. Bir de bu geldi başına. Ben gitsem belki ona iyi gelir. Bana anlatır her şeyi. Yardım etsen Şemsunur Kalfa. Ne bileyim kızım. Nasıl gireceksin sen şimdi oraya? Sen haremin kalfasısın. Yardım et ne olur. Dur hele dur. Nereye gidiyorsun? Çekilin önümden, abimi göreceğim. Kim senin abin? Ferhat, çarşıbaşı Ferhat. Kardeşiyim ben. Burada değil. Var git evinde halledersin meseleni. Anna? Abi. Anna ne işin var burada senin? Tamam hanım kardeşimdir ben alakadar olurum. Gel. Anna ne işin var burada senin? Abi bunu nasıl yaparsın Ahmet'e? Onun suçsuz olduğunu bile bile onu nasıl zindana atarsın? Bak. Bütün işaretler Ahmet'in suçlu olduğunu gösteriyordu. Ne yapsaydın? Hem
Ahmet suçsuzsa zaten çıkacak dışarı. Suçluysa da cezasını çekecek. Bak, ben her zaman adaletli oldum Anna. Sen de böyle olacaksın. Babam bize böyle öğretti, hatırlamaz mısın? Hatırlarım da babam bize iyi insanla kötü insanı ayırt etmeyi de öğretti. Sana diyorum ki Ahmet suçsuz. Onu boş yere suçladığın için pişman olacaksın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hadi İhsan Efendi. Birkaç lokma yemeye çalış. İhsan ustam, Hüsmen ağa doğru der. Allah muhafaza hasta düşersin. Şimdi kuvvetli olma zamanı. Ahmet'ime yiyecek bir şeyler verdiler mi acaba? Ahmet.